Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки ытларах пӗлме пулӑшать. Шупашкарта тискер ҫулсене халалланӑ Пӗтӗм Раҫҫейри 1418 вӑйӑ иртрӗ. Викторинӑна Ҫӗнтерӳ волонтерӗсемпе Наша Победа йӗркелӳ комитечӗ Единая Россия парти пулӑшнипе хатӗрленӗ. Викторинӑна Чӑваш Енри 200 ытла вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнчӗ. Шупашкарти 27-мӗш шкулта тӑххӑрмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗренекенсенчен тӑватӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Кашнин аллинче интернета тухма май паракан смартфон. Атьсене нумай хатӗрлемерӗмӗр. Мӗнле пире каларӗҫ сроксем, заявкисене ярса патӑмӑр. Эпӗ вӗрентеп всего пилӗк класс. И пилӗк класс хушшисенчен манӑн пулчӗ тӑватӑ команда. Вӑйӑ 1418 ятпа иртет. Тӑшмана хирӗҫ совет халӑхӗ шӑпах 1418 кунпа ҫапӑҫнӑ. Вӑййа хутшӑнакансен пурӗ 20 ыйтӑва хуравламалла. Вӗсенчен вуннӑшӗ регионпа ҫыхӑннӑ. Викторинӑна чӑн пулнисене, ветерансен асаилӗвӗсене, архив докуменчӗсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗнчи паллӑ кунсене, терминсене пӗлни ҫителӗксӗр. Анлӑ тавракурӑм, тавҫӑрулӑх та кирлӗ кунта. Ачасен вӑрҫӑ ҫулӗсене халалланӑ фильмсемпе юрӑсене аса илме тиврӗ. Ҫакнашкал вӑйӑ Тӑван ҫӗршыв историне тарӑнрах тӗпчеме хистет, пӗлӗве пуянлатма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Ку вӑйӑ питӗ пире килӗшрӗ. Ун пек йытӑсем учебникра пулман. Эпир одноклассницӑсемпе тӗрӗс хуравсем патне ҫитрӗмӗр. Ушкӑнра ӗҫлеме лайӑхрах. Мӗншӗн тесен пӗччен эс веҫех манса каян. Ҫавӑнпа пире пирӗн атмосфера питӗ туслӑ пулчӗ. Тӗрӗс хурав панисӗр пуҫне ку вӑйӑра хӑвӑртлӑх та пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кӑтартусем тӑрӑх кашни федераци округӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Сӑмах май, хӑйсен пӗлӗвне ҫитес вӑхӑтра кашни кӑмӑл тӑвакан тӗрӗслеме пултарӗ. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Ҫӗнтерӳ диктанчӗ иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.